Pini anasi doma pulote Karbi Youth Festival kebiji adim kekim kerang loklo lasi nangkelang. Lapen ladak phatek sitame do pusi arjulong, lasi phatek sitame langpon nangjo. Jail pu pu hedi. Oi, arlo ko mane kedotang jo. Mat ma ke jo, eje Ronghang pena. Okorte nangrapdun ho. Kopi chonghoi lo. Jo, nephan ke bang ke a-Karbi Riso Nimso Rong Aje alongle le ko pen jang thap thot lo. Kalang nang mena le chethap ali bo. Kalilo. Lahelo neli kadokave Karbi Anglong arlo kedo bihek thek osomar atum aphan kethan me ke bang ke nanglitum ingthak rik rak ri. Kali pulo tangte nanglitum labangso hem kangsam along lonai chethap, hem kangsam kali, nanglitum amen si jumesen cho hem kangsam pu. Nanglitum nanglut choklo pongte ar-om lo ke. Jail arlo koson ma nanglitum la film along theklonglo ke di lason thotlo. Lasi ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje, methang a-Riso Nimso Rong Aje lo pusi ilitum chinghon pen le ilitum discipline pen le langdun lonang. Ilitum kacheplang thap kacheplang phru tangho, arjang theklok aling kachongthuidun tangho, avam kachuchikdun tangho pu bang ke ilitum cheplang nangnelo lapen araki pen nanglitum vang pen mane netum aphan pasik sakri, kali pulo tangte nanglitum labangso ahem along lo nanglitum nangkelut nangji ke ho, nangkechar-um nangji ke. Adim ta thekrong pen an ke jangji bangpho ke bake. Jangji, jangji. Hini thula. Lalo. Jo, adim sitame lang mesen. Ning hanghang atum mo ladak jail nangchethap tame. Alam dak pen sunset sitame theklong jo. Tangte lahenlo dei ho. Ai non pen. Neli ke mana di bang jangan de na pusi non pen nangchethap lo. Ho lapu ke ingti sangho lo jo, alangli sitame amethang a-channel along aphan spotlight kepi aphansi chesik bomlo. Je penang Karbi Riso Nimso Rong Aje along hem kangsam sitame do pu, alangli ari jongker jongker kepangtang kethan rat aphan kepachini kam nangkethelo. Alangli abang ke dim avelo pule kethan kali, dim dopik lang, dim jang lang, mama ma chethap kangtung atum nanglitum pima chomathara nangchethap non pusi alangli pachini, je ladak a-view sitame mepik pu, nanglitum chingki chethan lapen kelang aphan sitame abolon mesen pusi alangli ahin pen pachini pon bomlo. Lalo, lapen ke lason thakthak si kaprek kaprek sitame do-olang hem, Karbi hemtun, pini ne sitame kim pon bomlo. Lal ketangtang sitame penang dolo, ketangte sitame dolang. Nanglitum aphan arlo sitame paklang ponpo. La arlo theklonglo nanglitum la, lake pi aphan one ho. Karbi Riso Nimso Rong Aje sek ok ke-ur aphan one kopilo ne chinedetlo. Balang koson ne ilitum kipu abang ke tini thekthuthetdetlo neli ta jo. Methang arleng lam lapen hu lapu sitame kim bomlo jo. Tangji dokdok saidelo. Hu lalo the hu la beng abang tangtelang jo. La kadokave abang ke tanglo, beng an cholo non abang ke. Festival le se kepangsom adim aphan. Lapen ke lapu-an sitame lirlir lorlor arong dopik hangyang lo, abolon dopik hangyang lo. Penang an ason abang ke tanglo. Arni ingsamlo pulo tangte arong arong dopik hangyang lo, akelir ke-er kadokave sitame. Lapen kelang atum sitame penang an dolo non pen sitame. Penang an atum ke nangkejui, nangkelang, lapen ke athe adim lang mepik hangyang.